very good. Ini dilakukan oleh seorang bule melepaskan burung, memberikan kebebasan pada makhluk hidup. What's your name, sir? What's your name? I don't have a name. Oh, really? Dia tidak mau ada yang mengambil karena dia mengharapkan burung ini dilepaskan, bukan untuk ditangkap kembali. Semoga burung-burung ini bisa terbang bebas di alamnya. Yes, Krishna. My all being be happy. This one? Ayo keluar. Nice, nice. This one? Okay.